libro de sabiduría, escrito del Padre Eterno, con toda su maestría. Cada parte es un mensaje claro como el sol del día, y sabanas y paisajes, horizonte y lejanías, que deleitan al llanero con letra y con melodía, para plasmar sus vivencias con normas de cortesías. De tantas cosas grandiosas que tiene la tierra mía, desconozco los motivos, no tengo esa ideología de escribir composiciones compuestas con tonterías. No me dirijo a ninguno para no entrar en porfía. Cada quien con su defecto, yo sigo con mi manía de cantarles donde vaya, con decencia y simpatía. Hay varios temas jocosos, pasados de la medida, con puras morbosidades y sueños de fantasía. A las mujeres la tratan como basura podrida. No me gusta esa opinión, mejor dicho esa jauría, ni me ocupo de escuchar esas vagabunderías. Esa clase de mensaje no merece sintonía. Tan bonita que se ve una dama bien vestida, es la flor que sí merece la más dulce poesía. Tiene que ser la mujer, siempre que salga ofendida, debería ser al contrario, que quede favorecida. Ofenderlas me parece un gesto de cobardía. Las mujeres son sagradas como la Virgen María. Las labores de quesera y las grandes vaquerías, un potro bien arrendado y una soga bien curtida. Cuando se forma el rodeo, brama la vaca paría y relincha galopando una yegua con su cría. Bandadas de alcaravanes se miran en compañía del tautaco y tarotaro, cantando sus letanías. El trino de un arrendajo en una mata sombría, la chicharra sabanera en la palma de dos guías, un lirio blanco floreado y un manantial de agua fría, un garcero en un estero con bestia y ganadería, donde el sereno mantiene la paja reverdecía. En la montaña hay calcetas, senderos y travesías, palmares, ríos y montañas con bajadas y subidas, quebradas y morichales con su corriente bravía, lagunas, pozos y caños, reservorios de armonía, donde el sapo cuando llueve canta con más alegría. Vamos a cantar decente, dejen esa gallardía. A ver que canta bonito, transmite melancolía. Aquel que canta lo feo, lo que siembra es ironía. Utilicen la malicia, la chispa y la picardía. Hay muchos temas bonitos que no han traqueado todavía, para inspirarse cantando sin pronunciar groserías.